Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Tam sim no ces tab tom yuav dua xa lawm yom, yuav dua xa na. Twb tsaus ntuj lawm tab sis mas hmo no yuav dua ib npaum kaj ntug nkaus. Nyob deb deb, Nyab Laj kawg lawv tsis tuaj dua pw tau pw ces daum xwb ces thiaj yog sab kawg nkaus na. Yeej tab tom ntxuav lub xa no kom nws txhob muaj muaj av li. Yog hais tias nej leej twg muaj xa ua no los peb tuaj ua tau tib si na, nej tseem nyob qhov twg los yog tias haum tus nqi peb tuaj ua tib si yom. Tab tom yuav dua xa, nrov saud nws tseem yog ob tag rau saum ua thiab na, ntoo plaws saum los tsis ntoo saum. Qhov nej nug kuv hais tias kuv mus dab tsi lawm kuv thiaj tsis los ua kab tua yom, ces twb yog hais tias kuv tuaj ua lub tsev ntawm no na, tuaj lub tsev ntawm no ces tsis kheev los ua kab tua rau nej saib yom. Siab tsis siab, siab tiag tiag, thiab lawv nyiam cov u no u muag xwb, peb ua sab tas thiab. Koj tsis hnov yog kaug thav twg twg no? Tom no los? Txawm xav yog tso nov hauv tob kawg thiab, nov hauv tuaj muaj 15 mev hauv tuaj. Nyab Laj tab tom lub sab tom no, Nyab Laj lub no na, peb lub no, peb tab tom lub no. Yog tias nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nej txawm nyob rau qhov twg nej muaj yau kaus tias tuaj ua peb tuaj, peb yuav nqi pheej yig xwb. Lub no peb ua yog peb zaj koo, peb zaj koo lub no peb ua ob tag xa, peb ua tus nqi yog 140 triệu yom, 140 triệu. Ho Nyab Laj lub sab tom no, Nyab Laj ua li no tab sis 400 triệu, Nyab Laj lub no 400 triệu na. Tab sis mas Nyab Laj xais tib si no tseem khaws ib tag xa nyob rau saud thiab. Theem ua qab no ces tus tswv nws mam li ntiav dua pab tuaj ua. Qhov ua qab no ces yog 23 triệu thiab, zaj koo. Ho peb lub no ces peb muab ua tus nqi pheej yig no ces teem peb kuj luv zog thiab, peb kuj poob zog thiab tab sis mas muab nyeej tau lawm ces yuav tsum ua kom tiav rau tus tswv thiab thiaj li tau. Yog tias yus muab nyeej tau yus ho ua tsis tiav no ces tsam tus tswv ho tsis zoo siab thiab ces peb thiaj li ua. Tab sis mas lub no peb ua 140 triệu. Tam sim no ces noj mov ces dum xa xwb yom, dum lub xa no ces yuav rov qab ua ntxiv ib tag no rau saud yom. Nej sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws npaj siab saib yog tias thaum uas kuv ua tiav lawm no, saib peb ua tiav tau li cas, peb tsab li cas, xais li cas, ua tau tiav li cas, ua tau lub tsev huam theej nws ho zoo li cas, peb mam li thaij rau nej saib dua yom. Lub no 7 mev voog yom, 7 mev voog lub no na. Peb ua tau muaj, teev zaj koo los rau lub no peb tau muaj tam npa, tam tam mười sáu peb tau muaj li ib leeg muaj 8 koos na, peb tau ze 100 koos rau qhov no thiab, teev koos, teev koos peb tau ze muaj 100 koos los peb yim tus ua, yim tus ua ces peb ua tau muaj ib leeg muaj 8 koos no ces yeej ze tsis tau tag muaj 100 koos yom, ze 80 koos xwb. Yog hais tias hmo no ib hmos thiab ces txog 80 koos na. Tseem tshuav saum no li saum tshov tsis paub tias yuav tag npaum li cas koos thiab. Tab sis mas vam thiab cia siab tias nej tsoom phooj ywg sawv daws nej yuav tos saib peb yuav tau tiav zoo li cas thiab. Thiab tsis tas li ntawd los nej tsoom phooj ywg cov uas nej cov kuv Hmoob Peb Dim los saib kuv tshooj YouTube, cov movie Peb Dim yom, mas thiaj cia siab tias nej yuav ntos ntsoov kuv ua kuv qhov hauj lwm tiav kuv rov qab los ua Peb Dim rau peb sawv daws saib dua thiab. Qhov kuv tsis khoom ua hauj lwm ces ua Peb Dim ces twb yog hais tias tuaj ua hauj lwm li no ces ib hnub ces ua li no txog tsev ib hmos ces nkees nkees heev thiab ces thiaj tsis ua. Ua Peb Dim ko los kuj yog ua nyuaj nyuaj kawg nkaus thiab thiaj li tau thiab, yog li ntawd ces thiaj li tsis ua yom. Yog li ntawd ces kuv tsuas thaij los li no rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib xwb. Peb npaj dum pis tooj los ib ntsis yog tias peb dum pis tooj li cas no los kuv mam li thaij rau peb saib dua yom. Nyob zoo sawv daws.